Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai, poi daw bat re ai majaw, masha galaw na re ngu na myit mada ai, dai majaw aten hpe mung shoi na hta lami jan jan rai na, la mayu yu re akyang nga ai, hpungtau ni gaw masha law yang alu hta mayu ai da, buga de na le tsun yaw, nang gaw nan de. Anhte sara ni ai jang masha law jang hkaw mayu wa, hpaji n hpyi timung hpaji jaw mayu wa, na ra n na ra na male bu tsun mayu wa re akyang nga ai nga hku rai nga ai, anhte mung masha law ai hkan hta wenyi shadut ai hta hkan na hpa mung hpang nga wa na re ngu na i, tau hkrau lajin da mayu rai sai. Rai jang gaw, myit anhte jawm hti sai Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11 mungga hpe anhte hti saga ai. Rai shaloi gaw, ndai mungga kaw mahta nna, mungga ga baw hpe e Madu a lam kadai wa chye lu a ta, ngu na ga san san ai mungga re. Madu a lam hkum tsun e, tinang a lam pyi tinang n dang chye gaw, Madu ngu ga Karai Kasang a lam hpe tsun ai ga re, Karai Kasang a lam hpe kadai wa dang chye lu a ta, ngu ai ga baw kata hta e, dai ni anhte wenyi myit n-gun jawm la ga ngu na dai hku ga saw mayu re. Ya ndai mungga hta e, Karai Kasang gaw, grau na kasa Pawlu gaw dai ni anhte hpe hpa baw hpe madi madun nna sharin nga ta ngu shaloi, Chyum laika ni hpe e hti ai shaloi, madat ai shaloi, sharin hkam la ai shaloi, kalang mi hte kalang mi na chye na ai lam, hkawn hkrang ai lam, n bung ai, ginlam ni shai mat ai, majan grai sawng ai ahkying ten hta chye na ai mungga gaw amyu mi, manu mana myit pyaw an nga ai ahkying ten hta e chye na la ai mungga gaw amyu mi. Chyum laika gaw dai sha re, Chyahtet gaw ndai sha hti ai, ndai hpe sha hti rai timung, nang nga ai shara, ngai galaw ai amu, ga tsun, hpungtau wa chye na ai, hpung up wa chye na ai, hpung masha wa chye na ai, Karai Kasang hpe n kam ai wa chye na ai, shara hte shi hte shi n bung ai, nga hku rai nga. Ndai hpe e chye na lu na matu sharin ya ai mungga re, ngu na, ndai myit anhte jawm hti mungga gaw dai hpe madi madun mayu ai lam re. Hpa majaw, shinggyim uhpung uhpawng hta, kamsham ai kashu kasha ni a uhpung uhpawng hta, hpaji bingya hte chye chyang ai ngu ai ga si a lachyum dai hpe pyi naw gaw, kadai n chye na hkraw ai. Hpa majaw, shi grai sung ai majaw re. Grai sung ai. Rai nga, ga hkaw ndai langai rai nga, hpaji bingya hte chye chyang ai. Ndai ga si hpe pyi naw gaw, grai sung ai majaw, nang mung n chye na hkraw ai, ngai mung n chye na hkraw ai. Hpa majaw n chye na hkraw ai rai ta? Mi anhte hti Chyum laika gaw rai nga, Karai Kasang a myit hpe n chye majaw re. Karai Kasang gaw hpa myit taw nga re, anhte n chye. Dai majaw, anhte gaw tinang galaw ai mahkra hpe kalang lang grai jaw dum mat. Karai Kasang a myit hpe n chye jang e, Karai Kasang a myit hpe chye ai ni gaw, tinang galaw ai shagu hpe jaw hku galoi n hkam sha, gade lang wa shut wa sai kun dai ni, ngu ai maga de du ai, nga hku rai nga. Dai majaw, ndai gaw e kasa Pawlu shi tsun nan hta gaw, nang Karai Kasang hte rau bawng na amu hpa baw galaw ga sai rai. Karai Kasang ya ndai ni hpe chyeju jaw na matu nang kaw gumhpraw nau n nga n re. Nang kaw chyeju garan na matu ya hte ngai shadu n-sadek kaw lai mi yawm taw sai re majaw, ndai hku galaw yang kaja na kun ngu na, Karai Kasang hte nang i tsi hpa hpet hku na manu mana bawng ban na, magam bungli galaw ga sani? Ning nga ga san ni ya, ndai kaw mi anhte hti gaw dai hku rawng ai rai nga. Anhte gaw Karai Kasang hte n bawng ga ai rai sai. Ai jang gaw, n bawng ga ai zawn, maga mi hte gaw anhte kalang bai kalang lang gaw, Karai Kasang mi a tsun ai marai langai ngai hpe kum chyeju jaw ra, sadek kaw gumhpraw n rawng ai majaw, dai gumhpraw rawng wa hkra nang shawng bang ga sai i? Maw, Karai Kasang law law se ndai hte naw nang hkoi la u yaw, ya nang lu jang ngai hpe bai jaw rit ngu na, nang Karai Kasang hpe gumhpraw hkoi jaw ga sai i? Asan tsun ga nga yang, Karai Kasang hpe nang gumhpraw hkoi jaw ga sai i? Chyeju hkoi jaw ga sani? Dai ni myit na matu, kasa Pawlu gaw myit anhte jawm hti laika gaw dai hku sharin da hpe mu lu ai. Yawng mayawng gaw Karai Kasang a hpung shingkang mahkra gaw shi a majaw pra nga ai re hpe, anhte n chye shaloi, mi lahta de na tsun ai lam ni langai hpe mung, anhte gaw n dang chye ai. Dai gaw hpa majaw rai ta, ngu shaloi, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika kaw rawng ai, masha gaw tinang a n hkum tsup ai lam hpe yin la na yak ai majaw re. မိမိရဲ့ အားနည်းချက်၊ လူသားသည် ဘယ်တော့မှ မပြည့်စုံဘူး၊ အားနည်းတယ်ဆိုတဲ့ အရာကို ဝန်ခံဖို့ရန် ခက်ခဲသောကြောင့်၊ masha gaw tinang n chye re malap gaw, shaloi gaw hpa baw byin a ta? Du ja ai masha n dum shani tai mat ai yang, Israela amyu masha ni Hkanan hkrun lam 40 ning na mat ai a, adika manghkang gaw dai re. Adika manghkang, manghkang npawt gaw dai re. Israela amyu masha ni shanhte na shanhte n hkum tsup ai re hpe malap ai shaloi gaw, n dum shani du ja mat ai. Israela amyu masha ni, Chyum laika gaw rawng ai, du ja ai amyu nan nga tsun ai, du ja mat ai. Du ja nga yang, gade hku re gaw anhte gaw n chye rai timung, malawng maga gaw myit n su mat ai hpe tsun ai. Tsun ai ga hku, hkawk hke nga, ndai hku gung na yak mat ai. Hai, ya nang gaw, hai nga gai loi le, hai, wakarimashita, hai, wakarimashita, onegaishimasu, loi, rai tim Israela amyu masha ni, dai hku n nga hkraw mat, dai hku yak mat ai. Grau sawng ai gaw, hpa baw ni byin ai tang, woi awn ai ni a ga hpe n lu yin la mat ai. Mawshe ခင်ဗျား မနောက်နဲ့နော်။ ငါတို့ ဟိုမှာနေတုန်းက ဝဝလင်လင် စားရတယ်။ အခု ဒီမှာ ငါတို့ ငတ်နေ။ Nang grai pyaw na re nga di, anhte hpe woi wa le. Mawshe gaw, n re, kamsham mu. Yehowa Karai Kasang anhte hpe, anhte madu lu na Hkanan mung de woi sa nga ai, ngu tsun timung, n re ai. Mawshe ခင်ဗျား နောက်နေပြီ။ Hkum sa shala anhte hpe, nang gaw anhte si shana i, ndai zaibru jang gaw anhte lup wa shatai na i? Woi awn ai ga hpe n lu yin la mat, Israela amyu. Dai gaw hpa baw bai byin shangun na ta yang, aw, hkrun lam ting hta Karai Kasang e lakawn la ai chyeju ni hpe malap ai hku, n dum shami chyeju malap, manu mana re, hka pang lai, i, nawng hkyeng lai di awk hpang gaw hpyen ni shachyut taw sai. Loi mi shamu jang dai gaw lup si sana rai sai. Dai lup si na mahka gaw hkye la ai ni hpe malap ai. Dai majaw, ndai zawn re amu mahkra gaw, Karai Kasang hpe pawt bu shangun ai hkrai tai nga ai. Israela amyu masha ni gaw dai hku byin. Rai wa ya, dai ni anhte sharin la na matu gaw, ndai rai nga, anhte nan mung, dai ni Hkristan tai nga saga ai. Kalang lang n dum shami du ja taw nga ai mahkoi rai kun? Tinang mahkra hkum tsup sai ngu na sawn kau ai ahkying aten hkoi nga mat sai kun? Bai myit yu na matu, kasa Pawlu gaw ndai mungga hpe sharin ya ai re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a ga shadawn, Mahte kabu gara shiga laika daw ba 15 hta tsun ai. Hparishe ni hte laika ka sara ni hpe tsun ai mungga re. Hparishe ni hte ndai laika ka sara ni gaw Yesu hpe tsun dat, Yesu e, htaw na tabe ni shat sha na rai jang, lata n kashin ai. Lata n kashin ai sha shat sha taw nga ma ai. Nang dai n mu i? Karai Kasang hpe hpaji jaw ai ni anhte tai ai. N dum shami la. Karai Kasang hpe hpaji jaw ai, Karai Kasang hpe e sharin shaga ai ni, anhte နေရင်းထိုင်ရင်း tai mat. ဘုရားသခင် မင်း ကောင်းကောင်း မလုပ်ရင် ဒုက္ခရောက်သွားမယ်နော်။ Dai baw de law mat ai. Dai ni na mungkan prat gaw, dai maga de law mat ai. Hpa majaw, yukti beda ngu ai a hpang hkan mat ai shaloi, Karai Kasang ဒီကိစ္စ မှားနေပြီနော်။ ဘုရားသခင် နင် မှားနေပြီ။ Anhte moi jum jawng lung ai shaloi, anhte gaw grai hten byin ai ga langai mi nga dai gaw, ဘုရားသခင် မပေါ့နဲ့နော် ngu ga rai. Karai Kasang hpe paw paw sa sa nga shadu kau ai ahkying aten ni Dai ni anhte hta byin ai, dai Hparishe laika ga sara ni shanhte grai hkum tsup dum mat, grai chye dum mat ai shaloi, Yesu, na dabe ni tang shi ni shat sha taw nga, nang atsawm tsun u, dai n tsun jang ya, dai ni anhte hte manghkang byin na re, ngu wa ai lam hpe mu lu ai. Ataw, nang gaw Karai Kasang a ahtung alai hpe gade wa chye nna, dai hku ngu tsun n ta? Yesu san ai ga, Karai Kasang a ahtung alai ni hpe gade ram hkum tsup hkra chye ai majaw, dan ngu na nang san wa ai rai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, madung tawn ai, myi hte mu lu ai, htaw tang shin ai hpe shanhte mu ai. Dai majaw, myi hte mu lu ai hpe mara langai hku yu nna, Yesu a ma ni shut sai. Dan dai hku galaw mat ai shaloi, hpa baw byin wa shangun a ta nga yang, Karai Kasang hte grau nna san mat shangun ai. Yesu hpe ga san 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 sai, na dabe ni, aw, sa tsun sai, na dabe ni tang shin ai shat sha ai. Rai jang gaw, dai gaw, dai htu tsun ai hte nan, Yesu gaw hpa baw tsun ai ta? N-gup de shang wa gaw manghkang n re ai da. N-gup de shang wa mahkra gaw manghkang n re. N-gup kaw na pru wa gaw manghkang re ai. Dai hpe dum mu, ngu nna sharin ya ai, Isaya myihtoi laika gaw, dai hku sharin da hpe mu lu ai. N-gup de shang wa lam mahkra gaw manghkang n shabyin. I, kaning n chyum, tinang hkrai tinang kan mase yang mase na le i. Anhte nang Japan kaw nga na re ni, Myen mung hkan du, Htai hkan du yang, lusha sha shut yang kan mase hpre hpre re, manghkang dai hta n jan ai. Rai timung, n-gup kaw na pru wa ai gaw, kaba dik ai manghkang byin shangun nga ai re. Dai majaw, dai zawn re n byin u ga, Karai Kasang a mungga hpe madat la nna, chye la mu. Isaya myihtoi tsun ai ga yaw, ngai tsun ai ga n rai. Dai zawn re n byin u ga, n-gup kaw na pru ai ga hte, ndai uhpung uhpawng hta, ndai ginra hta, ndai nawku bung hta, ndai amyu ni hta, ndai bungli dabang hta, manghkang n byin u ga, Karai Kasang a mungga hpe sharin la mu. Karai Kasang hkyen lajang ai, Karai Kasang shachyoi shapra da sai, Karai Kasang hkraw sai, amu bungli ni mahkra hpe tinang hkrai galaw nna byin wa ai zawn, tinang hte bawng ban nna Karai Kasang hte MOU htu tawn da na galaw ai bungli hku galoi hkum shadu. Hpa majaw anhte Karai Kasang a lam hpa n chye ga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe chye ai. Dai majaw, madat mara ai, hkan nang chye na, madat mara chye na, yin la chye na sha ahkyak ai. Karai Kasang a lam hkum sa sagawn, i tsun mayu gaw, hpaji hkum sa jaw, Karai Kasang hpe, nang alu n lu na re, masha ni hpe jaw na n lu na re, ngu nna, Karai Kasang hpe gumhpraw nang n hkoi ya ra ai, ngai n hkoi ya ra ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte kamsham ai ni a hkrun lam hta mi tsun sai ahkyak ai gaw, n dum shami du ja ai ni anhte n tai u ga. Karai Kasang a mungga hpe sharin la let anhte sa wa ai rai jang gaw, Karai Kasang a lam anhte chye na ga ai. Karai Kasang a lam chye jang, Yesu a lam hpe anhte mu na ga ai. Yesu a lam hpe anhte mu ga ai rai jang, shi a man e tsawm htap ai hte, shi a man e galu kaba ai nawku hpung tai wa na, ya hte hkan jahkring hkring tsun ai nye n-gup na pru ai gaw, ja dazik hte ging dan ai nawku hpung ni byin tai wa na, ja dazik hte ging dan ai hpung masha ni byin tai na gaw, dai ni madung ahkyak re ai. Kalang lang anhte ja dazik chye dazik e dawng matan de hari hpyit taw yin hpaya, ya madan ma wan e ma hpyit e, dai hku n byin u ga, Karai Kasang a lam anhte n chye ai, Karai Kasang gaw anhte hpe chye ai, ahkyak ai gaw Karai Kasang a mungga hpe sharin la let, chye wa ga, jang wa ga, hkum tsup wa ga, ngu na, n law n de mi n-gun jaw let hpung di mai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.